يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا. من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, ийман диллина нехан сипаташ дуьйцуш дара-кх вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла долуш долу къамел: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийманан декъош ду хьуна, 70 масех дакъа ду хьуна аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дакъош вайна билгалдаьхна, и ша-ша догӀуш дуьйцуш, охьадогӀуш, вай дийцина хилла долуш долу декъош галдогӀу вай, хьалхарниг АллахӀ Деле ийман дилла, иштта малайкашка, цо диссина хилла долуш долу тептаршка, цо бахкийтина хилла болуш болу элчанаш, иштта кхана долуш къематдийнах хьо тешаш хилар, Делан кхоьрах хьо тешаш хилар, ялсамане, жоьжахате кхолла а кхоьллина лаьтташ хилар, оцунах хьо тешаш хилар, АллахӀ Дела хьуна везар, АллахӀ Дала ваийтина волуш волу элча хьуна везар, ламазаш ахь кхочуш дарий, ахь закат даларий, АллахӀ Далла тӀе бохбуьллуш хьо хиларий, иштта хьан ницкъ кхача хьаж дехкарий, къинхетаме хиларий, тобанаш деш, Деле гечдар доьхуш хиларий, иштта диканца нахана диканиг дуьйцуш, нахана вониг ма де бохуш, вочун нехь деш, диканца весет деш, вониг ма де бохуш хиларий, эрна долуш долу къамелах дӀаверзарий, АллахӀ Дела хьехаварий аьлла, 17 бахьана дийцира вай. 17 дакъа дийцира вай. Ткъа ялсолгӀа дакъа, التواضع, кӀеда-мерза хилар ду-кх. Бусалба стеган ийманех декъошех дакъа ду кӀеда-мерза хилар. Нагахь санна и стаг кӀеда-мерза вацахь, и шога валахь, и къинхетаме вацахь, цуьнан ийман дуьзна дац. ХӀунда аьлча, декъошех цхьа дакъа цуьнан дӀадаьлча, ийман телхаш цуьнан долу дела. ХӀун ду те хьаставелла хилар? التواضع هو عدم التعالي والتكبر على أحد من الناس. Хьаставелла хилар и ду хьуна, цхьанне тӀе гӀолла хьо вала ца гӀертар, цхьанне тӀехь ахь куралло ца яр, хьо нахал лахара хеташ хьо ца хилар. Цул совнаха хьо хилар ду хьуна, массо а наха лерам беш а, мел миска валахь иза, мел гӀийла валахь иза, муха валахь а, цхьатерра Делан халкъ дукха дезаш, церан лерам беш хьо хилар ду хьуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь омра до-кх вайга, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала омра до вайга кӀеда-мерза хиларца, хьастаделла хиларца. Цо боху сийлахь долчу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. И ялсамане, сийлахьволчу АллахӀ Дала, и ялсамане ша кхоьллина ма ю хьуна, латта букъа тӀехь лакхе ца лоьхуш хилла болуш болчарна, кураллица, кхидолуш долчу хӀуманца лакхе лоьхуш боцуш, кӀеда-мерза хилла болуш болчарна, иштта латта букъа тӀехь бохамаш ца беш хилла болуш болчарна, латта букъа тӀехь Ӏеса ца лелаш хилла болуш болчарна, царна кхоьллина ю ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала и ялсамане, цу чохь долуш долу даккхий ниӀматаш а. Юха боху Дала: «والعاقبة للمتقين», и ирсе хин йолуш йолу тӀаьхье, оцу ялсаманин чохь долуш долу даккхий ниӀматаш а, уьш латта букъа тӀехь а шех кхоьруш хилла болуш болчарна, царна хин ма ду боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Ӏияд кӀант Фудайле хаьттина хилла-кх, тавадуӀ боху хӀун ду аьлла, Дала къинхетам бойла цунах, цо элира: «أن تخضع للحق وتنقاد له», бакъо хьайна билгалъяьллачу хенахь, цунна хьалха хьо къера хилар ду хьуна. Иза бакъонна хьо къера хилар ду хьуна, иза бакъонна хьайна билгалъяьллачул тӀаьхьа цунна хьо тӀеверзар ду хьуна. «ولو سمعته من صبي قبلته», хьайл лахарниге валахь, хьайл жимниге валахь, хӀетте а цуьнгахь бакъо хилар хьайна билгалдаьллачул тӀаьхьа хьо цу тӀеверзар ду хьуна аьлла. Абу Бакр Сиддикъас боху, Дела реза хуьлда цунна: «لا يحقرن أحد على أحد من المسلمين». Бусалбачу нахех цхьа а атта ма хеталаш вовшех, атта ма хеталаш, «فكم من صغير عند الله كبير». Шу хьесапехь гӀийла а волуш, шу хьесапехь лахара хила волуш волу стаг хила тарло шуна сийлахьволчу АллахӀ Далла гергахь чӀогӀа лераме волуш. Ай, бусалба вежарий, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доккха масал ду-кх вайна кӀеда-мерза хиларехь. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга харжам бина хилла-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала, Жабраил-малик даийтина, Жабраил-малико аьлла-кх цуьнга: «АллахӀ Дала харжам баийти хьоьга, хьо лай волуш элча хила лаьаш ву, я паччахь волуш элча хила лаьаш ву аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лай волуш элча хила лаьаш ма ву ша аьлла, лахарниг хаьржина-кх, хӀунда аьлча ша кӀеда-мерза волу дела, ша хьаставелла волу дела. Цундела и хьаставелла хилар, кӀеда-мерза хилар, иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхашха доккха гӀиллакх ду иза, цо хьагайтина хаза гӀиллакх ду иза. Ӏайшате хаьттина хилла, вайн Элчанан хӀусамнана ю иза, Дела реза хуьлда цунна: «ما كان يصنع النبي صلى الله عليه وسلم في أهله؟» И Делан Элча ша волчу хенахь шен хӀусамнаностани, шен хӀусамехь чохь волчу хенахь нахана юкъара дӀа а ваьлла, цуьнан хьал муха хилар, и муха хилар аьлча, Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «كان في مهنة أهله», вара хьуна, и вара хьуна, боху цо шен коьртачуьнга, шен доьзална оьшуш хила долуш долу хӀума деш вара хьуна иза. Чохь а, арахь а оьшуш хила долуш долу гӀуллакх деш хилар иза. «فإذا حضرت الصلاة قام إلى الصلاة». Амма ламазан хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, шаьш са доьжча санна ара а волий, ламазана дӀа а воьдура иза. Цундела Делан Элчанан суннат ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда-мерза хиларе, иштта хӀокхахь а вайн билгал долу, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнаношна оьшуш хила долуш долчу хӀуманна накъостий хиларе, шен хӀусамнаношна дика хилар а. Иштта Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вара хьуна, лай волуш волу стаг царна охьа а хиъна, яа меара цо. И лай вара аьлла цуьнца яа меа, жимма яхь хеташ, я куралла хеташ вацара иза. «ويشتري الشيء من السوق بنفسه». Ша базар а воьдий, базарахь шена оьшург а оьций, ша хьа а оьций цӀа яра цо, шега хьа а озийча, хьа а ца эцийтара цо. «ويبدأ من يقابله بالسلام ويصافحه». Шена тӀе вогӀуш хила волуш волу стаг, шега хьалха салам даллалц а ца Ӏаш, хьалха цуьнга салам лора Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Куьг лора цо цуьнга. «ولا يفرق في ذلك بين كبير وصغير». Эцунна юкъахь къастам ца бора цо, жима хир иза, воккха хир иза, Ӏаьржа хир иза, я цӀе хир иза, и стаг муха валахь а, и Делан лай мел ву, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша верриге цхьатера вара-кх. «وكان صلى الله عليه وسلم لا يتميز على أصحابه، بل يشاركهم العمل». Шен асхьабаш цхьа болх беш хилча, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьавоьдуш ца Ӏара царна. Цара царний цхьа беш хила болуш болу болх бора цо. Масалан, цара дуьххьал маьждиг дечу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и поппаран кибарчигех деш хилла цара эцу хенахь пенош, и поппар а хуьйзина, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца царна накъосталла деш вара иза. «وعندما فتح النبي مكة صلى الله عليه وسلم», АллахӀ Дала Делан Элчанна Макка хьаяьккхинчу хенахь, и Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь даккхий зуламаш а дина, массо а агӀор шен накъосташна, шена а даккхий зуламаш а дина, шайн ка даьллехь, и Делан Элча вуьйр волуш, оццул мекарлонаш лелийна хила болуш болу, и Макка ша хьаяьккхича, и хьаяьккхинчу Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Макки чу вахара хьуна корта айбина воцуш, корта охьатаӀийна вахара иза, хьаставелла вахара иза. Цул тӀаьхьа Макки бахархой тӀе гулбира цо, оцу КаӀбан гонахьа хьа а гулбина, цо элира цаьрга: «Ша хӀун дийр ду аьлла хета шуна, шена даккхий зуламаш дина дела, — боху цо цаьрга, — ша муха хир ву аьлла хета шуна шуьца?» Оцу Макки болуш болу бахархойша аьлла цуьнга, хӀунда аьлча цуьнан гӀиллакхаш шайна девза дела, цуьнан дикалла, цуьнан цӀаналла жима волуш дуьйна шайна вевзаш волу дела, цо шайн къинхетам бийр хиларца шеко ца хилла-кх. Цара аьлла-кх: «Хьо къинхетаме ву, тхан къинхетаме ваша, вешин кӀант ву хьо, ахь тхуна къинхетам бийр бу аьлла хета тхуна», — аьлла-кх. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрга аьлла-кх: «اذهبوا فأنتم الطلقاء». Маьрша ду шуна шу. Шуна паргӀат ду шуна Макки чохь, шуна цхьаммо новкъа хьовзам бийр бац шуна, маьрша ду шу, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма хьаставелла хилла-кх и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Делан Элчано аьлла хилла-кх и Суракъата аьлла: «Ас хьуна дийций, ялсаманен чу гӀум беш бийций ша хьуна, жоьжахатен чу гӀум беш бийций ша хьуна?» — элира. Оцу Суракъата элира тӀаккха: «Делан Элча, бийцахьа шена оцу ялсаманен чу гӀум беш, жоьжахатен чу гӀум беш билгалбахьа шена, бийцахьа», — элира. Делан Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أما أهل النار فكل جعظري جواز مستكبر». Жоьжахатен чу гӀур берш хьалха бийцира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жоьжахатен чу гӀур берш уьш бу хьуна, шаьш шога а болуш, шайгахь къинхетам а боцуш, шаьш кураллаш еш хила болуш болу нах. Уьш шаьш болабелла лелачу хенахь, шайн болар кура долуш хила болуш болу нах, уьш шаьш жоьжахатен чу гӀур бу хьуна, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأما أهل الجنة فالضعفاء المغلوبون». Амма ялсаманен чу гӀур берш цхьа кӀеда-мерза нах бу хьуна уьш. Ткъа кӀеда-мерза миска нах а уьш ялсамане чу гӀур бу хьуна, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцуьнгахь вайн боккха хьехам бу, шен боларехь а куралла ца яр. Ша цхьанхьа воьдуш валахь а, ша цхьана тоьллачу говран тӀехь валахь а, оцу гӀаш воьдуш хила волуш волчунехь куралла ца яр. Иштта кхидолуш долу хӀуманаш санна, и куралло йина хила болуш болу нах а, уьш ялсамане чу гӀур болуш бац, кӀеда-мерза верг бен а АллахӀ Далла везаш вац. Сийлахьчу АллахӀ Дала Делан Элчан гӀиллакхаш хьаэца тавфикъ лойла вайна. Делан Элча вара-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка а, цул тӀаьхьа шен уммате а весет деш вара-кх иза даиманна кӀеда-мерза хилалашна, вовшех хьастаделла хилалашна бохуш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь цуьнан асхьабаша дуьйцу, хутӀба дан хьалагӀеттира иза, шен хьехам бан хьалагӀеттира иза, цо элира: «وإن الله أوحى إلي», сийлахь волчу АллахӀ Дала вахьйу дина шега, сийлахь волчу АллахӀ Дала хаам бина шега: «أن تواضعوا», тӀедиллина цо шега, «أن تواضعوا», шу вовшех хьастаделла хуьлийла аьлла, вовшех хьастаделла, вовшех кӀеда-мерза хуьлийла аьлла. «حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد». ХӀунда аьлча аша вовшех зулам ца дайта, аша вовшех куралла ца яйта. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу къамелехь: «ما نقصت صدقة من مال». Ахь сагӀа далар ву, хьан даьхни эшор дац хьуна. Ахь Делан дуьхьа делла хила долуш долу сагӀано хьан даьхни эшор дац хьуна. «وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله». Цхьа а хьаставелла, собаре а хилла, юхавер ма вац хьуна, кӀеда-мерзалла, и хьан некъ хьа а эцна, юхавер ма вац хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала и айбина бен, и сийлахь вина бен. Цундела цхьаболчарна метта, цо суна и ма элира, со муха Ӏийр ву, со атта ма хетара цунна. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул веза ву те иза? Делан Элча ма Ӏийна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кӀеда-мерза ма хилла иза. Шега, ай, Делан Мухьаммад аьлла, шега шовда къамел дечу хенахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀеда-мерза ма хилла. Дуккха меттигашкахь а, шен асхьабаш а бевзаш, шена дуьхьал тӀемаш бина хила болуш болу нах шена карабаьхкинчу хенахь, и хьалаьцна болуш болу, шаьш юург яа елаш санна, шаьш малург мала елаш санна бохуш, хьалаьцна хила волуш волу стаг иштта ма лелина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара гуттар а тӀаккха ийман ца диллича, маьждиг ду шу дӀагӀо аьлла, дӀа а ма бахийтина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела кӀеда-мерза хиларе, кӀеда-мерза хиларе, бусалба вежарий. Вайн Элча вара-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кӀеда-мерза вара иза. Ша чӀогӀа тӀех кӀеда-мерза волуш, хьаставелла волуш хиларна, шен асхьабашна юкъахь вовза а ца вовзара иза. ХӀунда аьлча шен асхьабаша хьакъаьстина тоьлла духарш цуьнан дацара, тоьллачу метте охьахаийна и вацара, я тоьллачу гӀали чохь и вацара. Шен накъост санна вара-кх иза. Царна тӀехь долуш долу духар дара церан, церан санна массо а ма дара церан, кхин са а даьлла цхьа а хӀума а дацара. Арахьара стаг Делан Элча ца вевзаш хила волуш волу стаг, Делан Элча волчу хьавеача, цуьнан гӀуллакх долуш я цуьнга ийман дилла, цуьнан тӀевогӀучу хенахь асхьабаш тӀевеача, Делан Элча царна юкъахь муьлхарг ву ца хууш хилла-кх царна. Царна юкъахь муьлхарг ву ца хууш, хатта а хӀоттийна юха Делан Элча муьлхарг ву олий, дора ву олий, тӀаккха бен и билгал волуш ца хилла царна, оццул шен асхьабаша хьакъесташ ца хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يمنع أصحابه من القيام له لشدة تواضعه. Ша тӀехь хьаставелла хиларна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша чувеачу хенахь асхьабаша хьала ма гӀитта олий, уьш хьала гӀиттуьйтуш ца хилла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان يتشاور مع أصحابه. Даиманна шен накъосташца, асхьабашца дагавуьйлуш хилла иза. Масалан, гӀазот, Хандакъ олуш хилла долуш гӀазотехь а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца дагаваьлла иза, хӀунда аьлча, йоцуш Мадинат чохь болуш болу жуьгташа ямартло а йина, уьш шугӀул тӀелетар болуш, Мадинат чохь, арахьа гӀо 10 000 далуш баьхкина, мушрикинаш болуш, оцу чӀогӀа кӀезиг болуш гатбеллачу хенахь, хӀун дийр дара ца хууш болуша, хӀун дийр дара те вай ши асхьабаш дагаваьллачу хенахь, оцу хенахь уггар хала сацо, уггар чӀогӀа герз иза говраш хилла, уьш чу кхаьччи, уьш сецалуш ца хилла царна. Ткъа Салманна, Ферис махкара хилла волуш волу Салмана аьлла-кх, шайн махкахь шаьш и говраш совцаярхьама, доккха харш даккхара, эцна царна говраш совцайора аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма дика эр яхь аьлла, ша накъосталла деш, лаьтташ а визна, шен асхьабашца иштта и харш даьккхина, и говраш чу ца хахкалуьйтуш, мушрикинаш совцийна хиллера цара. Иштта Бадрангахь вай мича дӀахӀитта деза те бохуш, масийтта ойла хиллачу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагаваьлла шен асхьабашца. Ал-Хьаббаб бохуш хилла волуш волу цхьана сахьабичо аьлла, Делан элча, и хи ма уьш хьагбелла хир бу, и тӀебогӀуш хилла болуш болу иша, мушрикинаш хьагбелла хир бу, и хи вайна тӀехьа а дичи, вайн ма тов хи муьлур дара, уьш хьагбелла хир бара, оцунна уьш кхин тӀе гӀеллур бара, вай царна тӀом бан атта хир дара, и хи тӀехьа а дуьтуш, дӀахӀитта деза вай аьлчи, нийса боху аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хи шайна тӀехьа а дуьтуш, дӀахӀиттина хилла уьш, бакъдолуш, тӀаккха мушрикинаш хьабаьхкинчохь хьагбелла, гуттар ницкъ дӀабаьлла церан, ткъа бусалба наха шайна тӀехьа хи а молуш, иштта ницкъ хилла цаьргахь. Дуккха меттигашкахь Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо олуш хилла-кх: «أشيروا علي، أشيروا علي, асхьабаш, ша шуьца дагаволуш ву шуна, шайна хетарг алалаш», олий. وكان صلى الله عليه وسلم لا يمل من ذوي الحاجات، بل يستمع إليهم ويقضي حاجاتهم. Делан элча вацара хьуна нехан хьашт кхочушдарехь, мало еш, кӀадо еш вацара иза. Милла валахь цунна тӀевеача а, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьашт кхочушдеш ма вара, шега делла хилла долуш долу хаттарна дуьззина тӀе а верзий жоп луш ма вара. Ца хууш хилла волуш волниг а, цуьнгара цхьа жахӀланна, цуьнгара цхьа хӀума даьллахь, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бехк ма ца баккхара цуьнгара. И цуьнга хаза хьаста а хьостуш, хьеха а хьоьхуш, и кхета ма вора цо, хаза хьеха ма бора цуьнан. ويتصدق على الفقير ولا يرد أحدا قصده في حاجته. Мискачу нахана сагӀа луш ма вара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьашт цхьа гӀуллакх хилла, шена тӀевеана хилла волуш волу стаг, цуьнан гӀуллакх кхочуш а ца деш, дӀавохуьйтуш ма вацара иза. Делан элчанна тӀееара цхьа зуда, лай йолуш, Ӏаьржа йолуш, жимма шен коьртехь, шайна юкъахь йовза а йоьшура, корта дика боцуш, могушалла дика йоцуш зуда яра иза. Шаьш, цо цхьа хӀума аьлча дӀаяла а дуьйцу, цхьа чот яц бохуш, тергал ца еш цхьа зуда хилла-кх цигахь, амма Делан элчанна тӀееанчу хенахь, Делан элчано ма ца аьлла цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀагӀо, кхетта хьуна кхидерг. Делан элчано аьлла-кх оцу зудчуьнга хаза и хьаста а хьостуш: «Хьан гӀуллакх хьан алалахьний, хьан гӀуллакх мел доккха далахь, гӀуллакх ша чекхдоккхур ду хьуна». Ткъа Делан элча, аса хьан асхьабашна хаза ца лаара шена ша дуьйцург, сехьа вер вара хьо аьлча, дера вер вара аьлла, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дехьа велира, цо шен хьашт дийцира, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀуллакх кхочушдира. وكان صلى الله عليه وسلم لا ينزع يده ممن يصافحه. Делан элча вацара хьуна ша салам деллачу хенахь, куьг хьалха хьадоккхуш вацара иза. Шега салам делла хилла волуш волчо шен куьг дӀахеццалц дӀа ца хецара цо, хӀунда аьлча шен хаза гӀиллакх шегахь долу дела. وكان يزور الضعفاء والفقراء, зияраташ дора цо, мискачу нах болу зияраташ деш вара иза, гӀийла нах болчу зияраташ деш вара иза, цамгарца эгна хилла болуш болчарна тӀехӀуттуш вара иза, ويشهد جنائزهم, шайн кхелина хилла болуш болу бусалба нах дӀабохка а, иштта кешнашка воьдуш, иштта дӀабухкуш вара иза. Ай, бусалба вежарий, Делан элчанна тӀаьхьа даза деза-кх вай, Ӏалайхиссалату вассалам. Даккхий гӀиллакхаш долуш волу элча ву иза, иштта элча ву иза, стигаланаш, лаьттанаш кхоьллина хилла волуш волу сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ша хьастийнарг ву-кх иза: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ай, Мухьаммад, хаза гӀиллакхаш долуш ву хьо аьлла. Ай, бусалба вежарий, Делан элчангахь бу шуна хаза хин болуш болу некъ. Къонахалла хьо лоьхуш валахь, сийлалла, дозалла хьо лоьхуш валахь, Делан элчанна цхьаьнгахь лахалахьний, хӀунда аьлча массара а Дела везаш хила болуш болчара, къонахалла, сийлалла, дозалла лоьхуш хила болчу массо а Делан гергарчу наха Делан элчангахь масал хьаэца шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Баккъала а, иза Делан элчангахь хаза масал ду шуна. Хаза хин долуш долу масал ду шуна Делан элчангахь, ша кхана долчу къематдийнах тешаш а волуш, аса къематдийнахь АллахӀ Дала шен гечдаре дог догӀуш а волуш, иштта АллахӀ Деле хьехош волчу массо а бусалба стагана, массо а зудчунна хаза хин долуш долу масал ду-кх иза Делан элчангахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь и Делан элчанца дӀагулдойла вай. Тахана дуьнен чохь сийлахь волчу АллахӀ Дала и Делан элчан весеташ хьаэца тавфикъ лойла вайна, ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.